Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Sue ras program kerja GBKP Jalan Bahagia tahun 2022, e maka i bas tanggal 4 September 2022 enda, kita ngelakoken acara HUT gerejanta si 30 tahunken, ras i bas wari si e ka silakoken acara kerja raninta. Bage pe kerina kita perpulungen ikut ka muat bagin i bas pengataken bujur, bage pe ersembah man Tuhan arah persembahen janji iman si ibelasken kita i bas acara e. Selaku panitia, kami ngajuk kita kerina perpulungen gelah ikut muat bagin i bas kerina rangkaian acara si enggo iaturken panitia. Bujur. Saat ini gedung KAKR kami sangat perlu untuk diperbaiki. Kami, anak-anak KAKR, memohon agar semua orang tua kami dapat memperbaiki gedung KAKR kami ini sebagai tempat kami beribadah kepada Tuhan. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, iajuk kami kam kerina perpulungen, gelah muat bagin bas dahinta enda. Ola kita lit si tading-tading. Genduari enggo perlu kal sipesikap gedung KAKR-ta, bage pe atap ras dinding gedung gerejanta. Janah enggo ka perlu kal segera silengkapi alat musik guna kebaktin malam kreatifta ntah PKMK, ras guna dukungen dana diakonia runggunta. Tentu si enda kerina banci terlaksana adi kerina kita perpulungen ikut muat bagin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Adina banci ula kal sempat terwari, la pada sangsi kina, karondu beluh nami-nami. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Igan nge ndia ari-arita, kena nge ngenca timanku. Jenda kejadin, meriah ukurta, pulang kita kerina, muji Dibata, peralin si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan.